Bapa nande turang senina, mari ras lebe kita ertoto, ope kita ngaloken Kata Dibata guna Minggu tanggal 15 Januari 2023. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si Mada Kuasa, sope ras-ras kami nengkehken KataNdu, KesahNdu si Badia nampati kami, guna banci kami ngaloken KataNdu lebih asa si e, banci ka pakeken kami i bas kegeluhen kami. Ngerana Tuhan, kami enggo sikap guna ndengkehken KataNdu, i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata ibuat i bas Padan si Mbaru, Pilipi pindu 2 ayat 12 seh 18, bagenda firman Tuhan. Ersinalsal bagi terang i bas doni. E maka, o teman-temanku, bagi tetap ikutkenndu katangku, asum aku ras kam. Terlebih pe genduari ikutkenlah katangku asum aku ndauh i bas kam nari. Tetaplah erdahin alu mbiar dingen gentar nggenepi keselamatenndu. Sabap Dibata pe tetap erdahin i bas kam, gelah kam nggit dingen ngasup ndalanken si ngena ateNa. Dahikenlah kerina dahin alu la jungut-jungut ntah nimbak, gelah kam la ersalah dingen la erpandangen selaku anak-anak Dibata si serta, si nggeluh i bas doni kalak si jahat dingen erdosa. Ersinalsal min kam i tengah-tengahna bagi bintang-bintang nerangi langit, asum beritakenndu berita kegeluhen e man bana. Adi bage, ibahanndu lit pagi dalanna megah kuakap kerna kam i bas wari Kristus reh mulihken. Sabap si e nuduhkenca maka kerina usahangku ras pendahinku la sia-sia. Banci jadi mambur me darahku jadi persembahen i babo persembahen si persembahkenndu man Dibata alu kinitekenndu. Adi bage meriah ukurku, janah kerina kam kubahan nge nanami kerianku e. Bage pe min kam, meriahlah min ukurndu, janah bahanlah maka aku pe ngenanami keriahenndu e. Terjeng-jeng ngenca pengogenta si jadi renungen man banta kerina. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, Minggu Epipania si peduaken enda mulihi firman Tuhan mpersingeti kita, gelah kita tetap jadi terang man sekelewetta. Menjadi terang di tengah dunia yang penuh kegelapan. Sabap minggu nderbih temanta emkap Yesus me terang doni. Sebab anak-anak Tuhan, Jesus me ikutenta, e maka kita pe ngasup jadi terang man sekelewetta. Minggu Epipanias e me minggu Tuhan petandaken diriNa gelah semakin ka sitandai Tuhan, semakin kita ernalem man baNa. Kata Epipanias sendiri lit tersurat i bas Johanes 2 ayat 11, asum Yesus erbahan tanda sengget si pemena air berubah menjadi anggur. Hal itu dibuat Yesus di Kana yang di Galilea sebagai yang pertama dari tanda-tanda-Nya, dan dengan itu Dia telah menyatakan kemuliaan-Nya dan murid-murid-Nya percaya kepada-Nya. Menyatakan, e mekap Epipania. Tuhan menyatakan diri-Nya melalui cinta kasih-Nya, kuasa-Nya, tanda-tanda mujizat-Nya. Ras genduari tugasta menyatakan kuasa Tuhan, ncidahken kuasa ras keleng ate Tuhan bas geluhta, gelah kalak si deban pe banci idahna Tuhan arah geluhta. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, firman Tuhan si jadi renungenta e me surat Paulus man jemaat Pilipi, jemaat si pertama kal ipanteki Paulus. Ras surat enda tuliskenna i bas penjara nari dalam rangka petetap ukur jemaat paksa si e, sabap melala pengajaren sesat, gelah ola min perpulungen e sempat terpengaruh. Judul bas perikopta ersinalsal bagi terang i bas doni. Adi bas bahasa Indonesia, tetap kerjakan keselamatanmu. Dua-duana lit bas bagian teks, artina judul bas bahasa Karo ras bahasa Indonesia berbeda, tetapi duana enda lit bas bagian teks. Kai si banci sipelajari arah perikopta sekali enda? Si pertama, Paulus mereken apresiasi pujian kepada jemaat Pilipi. Kamu senantiasa taat. Adi bas bahasa Karo agak gedang ia pengkalimatenna. Bagi tetap ikutkenndu katangKu, asum Aku ras kam, terlebih pe genduari ikutkenlah katangKu asum Aku ndauh i bas kam nari." Paulus mereken pujian gelah perpulungen e semangat, ula sempat kendor. Ketaaten si teruji i bas kerina situasi, i bas kerina kondisi. Banci siidah i jenda Paulus menghubungkan ketaaten ras integritas. Asum je aku ntah pe la je aku, kita tetap baik, ada orang maupun tidak ada orang yang memantau kita. Sebab integritas e utuh seri kata ras perbahanen. Ada orang, tidak ada orang, i bas kebaktin, di luar kebaktin. Lit istilah bas psikologi disosiasi. Disosiasi e me keterputusan antara apa yang diyakini dengan apa yang dilakukan. Apa yang diyakini dalam ibadah gereja lenga bo tentu iwujudnyataken i bas geluh tep-tep wari. Asum bas ruang ibadah, banci kita nge si tutusna, mangut-mangut asum sibegi khotbah. "Amin," ninta ka. Kita harus saling mengasihi, saling mengampuni. Bengket ku bas geluh wari lepas wari, labo ka lit kekelengen e. Kita ka si egoisna. Sengayak genduari labo ka lit banci kita memaafken kalak si pernah nakiti ukurta. La lit si maap-maapen e. E maka nina Paulus, "Tetap kerjaken keselamatanmu dengan takut dan gentar." Tetaplah erdahin alu mbiar ras gentar genepi keselamatenndu. Keselamatan yang telah diberikan Tuhan dengan cuma-cuma, gratis, labo arah kiniulin, kesalehan, tapi perkuah ate Dibata arus tetap siergai, sijaga, siperjuangken. Sengayak kesempurnaan keselamaten e ibereken Tuhan man banta i bas pendungi jaman. Jangan pernah berhenti ngelakoken si mehuli si ngena ate Dibata. Sebab lit bas pemikiren, ya, pemikirenta, pemikiren kalak, "Enggo kap aku selamat, e maka ate-ateta geluh enda." Labo bage. Teruslah hidup dalam Tuhan, lakukan apa yang baik yang menyenangkan hati Tuhan. Labo memang gampang. Setia, taat, meriah ukur, katawari paksa pe, lit penguasaan diri, lit kekelengen ras debanna. Tapi jelas, i bas ayat 13 ndai, i bas si e Dibata nampati. Sabap Dibata pe tetap erdahin i bas kam, gelah kam nggit dingen ngasup ndalanken si ngena ateNa. Dahikenlah kerina dahin alu la jungut-jungut ntah pe nimbak. Asum kai dahin e si dahiken erbahanca kita jungut-jungut ntah pe nimbak? Berat siakap dahin e, sitik uang masukna, mbue tantangen, kurang idukung ras debanna. Tapi e me si harus silakoken kita, mindo tetap penampat man Tuhan, sabap kehadirenta jadi berkat maba terang man sekelewetta. Jelas Paulus ndai ngatakenca gelah la kam ersalah dingen erpandangen selaku anak-anak Dibata, supaya kamu tidak beraib dan tidak bernoda sebagai anak-anak Allah yang tidak bercela di tengah-tengah angkatan yang bengkok hatinya dan sesat. Tidak menjadi batu sandungan sehingga kamu tetap bercahaya di antara mereka seperti bintang-bintang di dunia. Bagi bintang-bintang nerangi langit. Adi bage perbahanen perpulungen e lit dalanna megah iakap Paulus asum reh wari Kristus e, maka la kepeken sia-sia kerina usah ras pendahin Paulus. Adi sibandingken ras invokasionta, jelas dahin Paulus kenca enggo ia tangkap Tuhan e, bertobat ras sungguh-sungguh hidup baru. Ia sendiri enggo jadi teladan, maka ngasup ia ngatakenca man perpulungen Pilipi, "Enggo kutetapken kam jadi terang man kalak si la nandai Dibata, arah kam me keselamaten seh ku kerina doni enda." Jadi kata-kata e, asum Paulus itangkap Tuhan, maka ia ikataken enggo itetapken Tuhan jadi terang man kalak si la nandai Dibata, arah kam me keselamaten seh ku kerina doni enda. Si e tuhu-tuhu mereken semangat motivasi man Paulus. Maka aminna pe ia bas penjara, tetap ia alu setia pembarken kata Dibata, bahkan geluhna sendiri pe enggo jadi terang man kalak si la nandai Dibata. I bas pengogenta senina turang, Musa nusur i Deleng Sinai nari, Janah asum Musa nusur Deleng Sinai nari, maba 10 pedah Dibata, ayona ersinalsal, sebab enggo ia ngerana ras Tuhan. Harun ras kerina kalak si deban ngenen Musa, janah idahna ayona ersinalsal. Ya, i bas bahasa Indonesia katakenna mukanya bercahaya karena dia telah berbicara dengan Tuhan. Bahkan sempat mbiar kerina kalak ndeherisa. E maka asum Musa jumpa ras Tuhan i bas kemah perjumpan, talangina penutup ayona, tapi adi jumpa ia ras perpulungen, tutupna ka ayona. Sebab memang ayona ersinalsal. Kai pesan firman Tuhan man banta i bas Minggu Epipania si peduaken enda? Labo hanya perpulungen Pilipi, akap kami si pertama kita pe harus tetap erdahin alu mbiar ras gentar nggenepi keselamatenta. Keselamaten si enggo ibereken Tuhan man banta arus sijaga, siperjuangken, alu tetap kita ndalanken si ngena ate Dibata. Jadi terang, ersinalsal bagi bintang nerangi kegelapan malam. Kehadirenta nerangi doni si gelap enda, ula sempat enggo ka gelap, reh gelapna ka erkiteken kita hadir. Langa reh kita dua denga je gap si jumpai, reh kita enggo ka lit empat gap, dahndu perlu ka nge kita rukur, ya. Si peduaken, ketaatan, kesetiaan, kebaikan kita, silakoken kita secara berintegritas utuh. Tidak disosiasi, tidak ada keterputusan. Subuk i gereja, i pajak, i kantor, i japa pe seri perbanenta. Lit jemaat, la lit jemaat, lit jelma, la lit jelma, tetap siusahaken dalanken si ngena ate Dibata. Ras si peteluken kunci tetap kita banci nggeluh ersinalsal, emkap tetap kita rembak ras Tuhan, melekat ras Tuhan. Bukan hanya berbicara tentang Tuhan, tapi rindu berbicara dengan Tuhan, ngerana-ngerana kita ras Tuhan. Sioge katana, sipegeluh kata Dibata e i bas kegeluhenta wari lepas wari. La banci lang teras Kristus, terang Dibata e, ersinalsal i bas babonta, i bas dirinta. Kehadirenta jadi terang man sekelewetta. Kalak si deban pe idahna Dibata arah kita. Dibata masu-masu kita. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu, pengasup kami, maka kehadiren kami jadi terang man sekelewet kami, man doni si dem kegelapen enda. La lit gegeh kengasupen i bas kami, tapi tek kal kami maka Tuhan tetap nampati kami, la pediat Tuhan kami erdalan sisada. Terpuji Tuhan, i bas Yesus Kristus ertoto kami. Amin.